Shabbat Shalom. We turn to page 99, Modani. Modani Lefanecha Ruach Vekaya Modani Page 102 at the bottom. Please rise for Parashat, the morning blessings, page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל ובינה להפכים יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש עלומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מקטיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המחיץ עד דגבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזרי ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעקב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מרנטים ומפפאי. ירצו מלפן נאותי, שתרגילים בתורתך, לא תקן מצוותיך, ואל תבין וחטא ונעון, ולא לידי ניסיון, ולא לידי ביזיון, ואל תשלימנו יצרנו ותרחיקנו מעשים טובים בכל. מחברה, מדבקנו יצר הטוב מעשים טובים. חופת ישראל שתבט לך ותננו היום ובכל יום לכנו לחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Sukkah Dezimra, page 122. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא. ברוך עושה בראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך עוזר ומקיים, ברוך מלחם על הבריות, ברוך משלם מסרתו לרב חיים לעד וקיים לנצח ברוך ונוציא ברוך שמו משופר ומפואר ותשובה זיווה ולאפשר את עבדיך. מהללך אדוני אלוהי שבחת וזמינות ומגדלך יחיד חי עולמים מלך משובח ומברדה את שמו גדול. ברוך אתה אדוני מלך מעולם ותשבחו. May be seated. We continue on page 132, Kila Elam Chasto. הודו
לאדוני כי טוב. כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים. כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים. כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו. כי לעולם חסדו. לממשלת ביום כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים לממשלות בלילה כי לעולם חסדו למקם מצרים תבחורם כי לעולם חסדו לעולם חסדו כי לעולם חסדו וגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו והעביר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו בין עיר פרעה וחילו וים סוף כי לעולם חסדו למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו בספרון מלך האמורי כי לעולם חסדו ולעוג מלך הבשן כי לעולם חסדו ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו נחלה לישראל עבדו כי לעולם חסדו שבשפלנו זכרנו לעולם חסדו ויפרקנו מצרינו כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו נותן לאל השמיים כי לעולם חסדו Page 134, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך על יום. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך מללו עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינוך. כי שימחתני בפעולך ומעשה ידיך מה גדול מעשיך אדוני, מאוד נמקו מחשבותיך. איש בר לא ידע ושין ויבין את זו לפרוח בשם כמו עשב, ויציצו כל בעלי הבל. לשם אדם התיעד ואתה מרום לעולם אדוני הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו. התפרדו כל פועלי עוול 200 קרעים קרני, בלותי בשמן רענן. אתה בטני משורי וקם עלי מנשמע אוזני צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון יזכה. שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפרחו נינומון בשיבה, דשנים רעננים יהיו. להגיד ישר אדוני צורי ולא עוולת בו
אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוזית הזהב. אף תיקון תבל בעתימון. נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נרות אדוני, נשאו נרות כולם. יישאו נערות דוח ים מקולות מים רבים. אדיר בשברם ים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש. לביתך נאווה קודש, שמיים. לאורך ימים. Page 136. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללו חסדך. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי יושבי ביתך, אשרי יושבי ביתך. תהילה לדוד, הרוממך אלוהי המלך, וברך שמך לעולם ועד. לכל יום אברכך וללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני מולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, גבולותיך יגידו. הדר כבוד הודיך, ודברי נפלאותיך שיחה. ועזות נראותיך יאמרו, גדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביעו, את צדקתך רננו. חנון ורחום אדוני, ירח אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. שמח אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. אין יכול אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידיך, ומצביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראה ויעשה, ואת שבתם ישמע ויושיע. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. באו אנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. הללויה, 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 אשרי יושבי ביתך. Page 141, Psalm 150. Hallelujah, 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 hallelujah,
בצלצלי שמיים, הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללו, הללויה, הללו, הללו, כל הנשמה, הללו, הללויה, כל הנשמה, הללויה, הללו, הללויה, כל הנשמה, הללויה, הללו, הללויה, כל הנשמה, הללויה, הללו. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. ברוך אדוני מציון שוכן שלום אדוני. ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושים נפלאות למדו ברוך שם כבודו לעולם וימלך אמונו את כל הארץ אמן ואמן. Nishmat Chol Chai, page 145. Nishmat Kol Chai, Tevarech et Shimcha, Adonai, Eloheinu. נשמת כל חי, תברך את שמך, אדוני אלוהינו, אלוהי הראשונים והמנדרתו, כל בריאותנו, כל תולדנו, ותשבח אותנו. ואדוני לא ינום ולא יישן, המעורר ישנים, והמקיץ נרדמים, והמסיח אילמים, והמתיר אסורים, אסורים נופלים ובשלים. ואפילו מלא שירה קיים, ולשנו לא כמון גלה, ושפתותינו ישירות כמרחבי רקיע. ועינינו מאירות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשר שמיים ורגלינו כרת קלה. Page 146. ועמנו ממצרים ילדנו, אנו מהגואל, מבית העולים פדיתנו וזרסתנו. בכל האמריים ונמדים דליתנו, תנזנו חסדך. על כן אמרים שבילגת בנו, ברוח שמשמש נפחת באפינו, ולשם ששמת בפינו. פריך יהודה, בכל לשון לך תשבע, בכל ברך לך תכרע, בכל קומה לפניך תשתחווה, בכל לבבות ירוך, בכל קרב לך יודמין. כל עצמותיי תאמר, וידמלך ונשמך ונברך ונברך את שם קודשך לדוד ברכי נפשי את אדוני ירלי וכל קרבי את שם קודשו
בתעצומות עוזיך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור על הנצח, והנורא בנורותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. שוכן על מרום וקדוש שמו. וכתוב רננו צדיקות באדוני לישרים נאוות תהילה. לפי ישרים תתהלל. דברי צדיקות תתברך. ובלשון חסידים תתרומם. וכקדושים תתקדש. ובקהלות רבבות עמך בית ישראל שכן רובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות. דוד בן ישי עבדך משיחך, ישתבח שמך לעד מלכנו. האל המלך Page 148. משנה נצח, גדולה גבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות. ברכות והודות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות, אל הודעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך מלכי העולמים. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וימכון ובחי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. שמרמן ורמלה ולעלמי עלמי, פרח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמלכות שם בריחו, אלא מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה נמירן בעלמא ואמרו אמן. Page 150. אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. הכל יודוך והכל ישמחוך והכל יאמרו קדוש קדומי, הכל יאמרו חסר יוצר הכל. לוקח עלון הרקיע, מוציא חמה ממקומה ולבנה מכל שבטה. זה בראשית המלך המרומם לא ידומן את המשובח ומקובל ותשימות עולם אלוהים מלך המלך. אין כערכך ואין זולתך, אפס בלתך ומי דומה לך. אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא, אפס בלתך גואל לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Eladon, page 151. אלדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה. גודלו וטובו מלא עולם, נטפו סובבים אותו. המתגאה על חיות הקודש, ונהדר בכבוד על המרכבה, על המרכבה. זכות ומישור לפני חיסור, חסד ורחמים לפני חרבו. טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת בבינה ובשכל. כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל. ואלוהים זיו ומפיקים נוגה,
ששים בבואם עושים בהמה רצון קונם פאר וכבוד נותנים לשמו צול ורינה לזכר מלכותו נראה לשמש ויזרחות בא והיא עם צורת הלבנה שבח נותנים לו כל צבע מרום שבח נותנים לו כל צבע מרום כל צבע מרום תפארת וגדולה שרפים ואופנים שרפים ואופנים וחיות כל קודש זה שבח של היום השביעי, שבו שבת מכל מלאכתו. ביום השביעי משבח ואומר, מזמורו של יום השבת. תתברך מושיענו על שם מעשה ידיך ועל מאורי אור שעשית, יפרוך הסלע. תתברך צורנו, מלכנו בגבולנו ובשביל שמש דבקים. משמיעים בידי יחד בכל דברי ומחולם. כולם אהובים, כולם פירורים, כולם גיבורים, וכולם נושאים אליו רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה וזמרה ועורכים משבחים, ומברים ומרצים ומקדישים וממליכים. את שם האל המלך הגדול הגדול שוב וכולם מקבלים עליהם וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת ורוח בשפה ברורה ובנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, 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 אדוני צבאות ולא כל הארץ כבודו האופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת צלפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני במקומו לברוך תיתן לחי וקיים פועל גבורות עושה חדשות המקדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושי אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אבינו מה ברחמנו ורחם רחם נעלינו ותן בגבינו בינה להבין להשכיל לשמור ללמוד לשמור ולעשות לקיים את כל דברי שמות תורתך באהבה חי עינינו ותורתך ונדבק ליבנו במשחקך ויחד לבבינו כי בשם קודשך נלמדתך עמיינו לשלום מעבר כנפות הארץ ותוליכנו קומם יון ארצנו כי אל פועל ישועותיו ובנו בחרת עם כל עם ולשון וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת להודות לך וירחך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה.
נכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב במערכת נעים ורון עבדים תוקם מקובל וטוב יפה דבר הזה עלינו למועד אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו דור ודור קיים ושמו קיים וחיסון נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים נאמנים ונכבדים לעד ולעולמי עולמים על אבותינו עלינו על בנינו על דורותינו כל דור יוצא ישראל אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו מלכנו מלך אבותינו אמותינו גואלנו גואל אבותינו אמותינו יוצרנו תורשתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו ואמותינו אתה הוא מעולם מגן משה תורתך ורחסים על ליבו, אמת שאתה עולם המלך המלך גמול הריב נתתה ולשבתה ומנדל סלם גאלתנו אלוהינו בבית העבדים ותיתנו כל בכורי מרק ובכוחי סלסון בקצה אחד מהם עזר שיקחו אבי עוזר דלים עונה למועצה בית שבעם אליו תהילות האל עליון ברוקום ורחמו שוב רם וניס הגדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפרים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו ואת שבם אליו תהילות לאל עליון ברוך הוא מבורך משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות עושה שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ומה בעזרת ישראל מבטיחנו מהחיונה בישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני God Israel the Amidah on page 159 ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך חוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני בחיי מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מחלקי חיים וחסד בחיי מתים ברחמים רבים
סומך נופלים ורופא חולים עתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך והגבורות ומדם מלך מלך בביטוח חייב מצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני לחיי המתים קדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו וישמע מעו ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך הארץ כבודו אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מתנשאים לעומת שרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים ובנינו תראה אוי מלכותך כנבל בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך ימלוך אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד עוד לך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לימוש לעולם ועד כי אל מלך גדול קדושת ברוך אתה אדוני האל הקדוש ישמח משה
אבינו אבינו כולנו כאחד כולנו כאחד באור פניך ברכנו אבינו כולנו כאחד כולנו כאחד באור פניך ברכנו אבינו כולנו כאחד כולנו כאחד מאור פניך ברכנו אבינו כולנו כאחד כולנו כאחד מאור פניך ינה ניי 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 Shalem, page 167. יתגדל ויתגדל שם רבה, אלמון ולקירות וימליך מלכותו וחייכון וביום יחון וחדר בית ישראל ועלה בזמן קרב אמרו אמן. ויש רבה מברך, לעולם ולעולם יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומם וינסה, ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודש הבריאו. לעילם מכל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דמי פרמיה ואמרו אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם, אבוהון דיבי שמיה ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלי וכל ישראל אמרו אמן. עשה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו This beautiful poem, Ladino poem, song, you have it in a separate sheet that tells about the birth of Avraham Avinu, so it's part of these Parshiyot, the end of Parashat Noach, beginning of Parashat Lekh, Lekha. So we're going to sing this beautiful, you know the melody, it's very well known. So here you have the words. We also provided a translation, just in case there's some of you who don't know Spanish or Ladino. After all these years. Cuando el rey Nimrod al campo salía, miraba en el cielo y en la estrellería, vi una luz santa en la judería que había de nacer
Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, luz de Israel. La mujer de Tera quedó preñada. Ella en día él le preguntaba: ¿de qué tenés la cara tan demorada? Ella ya sabía el bien que tenía. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, luz de Israel. En fin de 9 meses parir quería, iba caminando por campos y viñas. A su marido tal no le descubría, topó una meara, allí lo pariría. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, luz de Israel. Abraham Avinu, Padre querido, Padre bendicho, luz de Israel. I found curious the last line of the translation, which is not at all what the text says. She found a manger. Where did this come from? This is, I think, another story that got mixed in here of the birth of a great person. It says here in the Ladino is a mixture of Spanish, Old Spanish and Hebrew. Topo una me'ara. Me'ara is a cave, like Me'arat HaMachpelah. She encountered a cave, and that's where she would give birth. But here they put the manger. There's always a rewrite. There's a rewrite, yeah. We invite now our Bat Mitzvah de Shabbat, Tessa Butler, to lead us in Seder Hotzaat Torah, which you will find on page 168. ממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Torah, Torah.
Avedate Kudesha Berichu Ana, Ana, Ana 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 Avda de Kudesha Berichu. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shema. Gadlu le'Adonai iti, uneromim Hashemo yachdav. Adonai הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד ככל בשמיים ובארץ ככל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברה זכה וברה מפז יקרה זכה וברה זכה וברה נאמן שמו בחר בעמו נאמן שמו בחר בעמו להיות לו לשמו ומה נבחרה השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברה זכה וברה מפז יקרה זכה וברה זכה וברה נגלה בכבודו על סיני הודו נגלה בכבודו על סיני הודו קרא לעבדו לקבל תורה השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברה זכה וברה מפז יקרה זכה וברה זכה וברה רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. May be seated. Shabbat Shalom. This week's Parashat Lekha, opens with a famous command, Vayomer Adonai al Avram, Lech Lecha me'artzecha,
ממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. God said to Avram, "Go forth from your native land and from your father's house to the land that I will show you." This one command sets the stage for the story of our people through the role modeling of Avram in this very moment. Avram is the one, according to the Midrash, that smashed the idols in his father Terach's idol shop, and then is given the command to go. He's the one who is willing to go much farther than his father, who stops halfway in Haran and settles. He has aspirations that are far larger to go farther. Avram, according to the Kedushat Levi Yitzchak of Berdichev, is the first human being who is able to channel the divine flow from God and be a blessing on earth. Abraham, according to Aviva Zornberg, is set out on a journey, and what is most striking about his journey is the indeterminacy of it. What is left behind, canceled out, is defined, clearly circled on the map of Abraham's being, but his destination is merely the land that I shall show you. From your land, the landscape of your basic self-awareness, to a place that you will only know when the light falls on it. This is both his blessing and his trial. Abraham, according to the Sfat Emet, is the ultimate walker, the one who goes, who is able to go from rung to rung in spiritual ascent, and who doesn't rest on his laurels or remain stagnant in his spiritual search. The open road that Avram is commanded to go on, the destination to be determined, is both a physical journey and a spiritual search. It is open terrain. Contrast this opening moment of the parasha with the next episode, in which there is famine in the land, and Avram and his family go down to Mitzrayim, which literally means narrow place. When they enter Mitzrayim, Avram becomes deeply concerned that because of Sarai's beauty, the Egyptians will want her and therefore kill him. And therefore he declares that she is his sister. And because of her beauty, she is taken into Pharaoh's palace, and Abraham accumulates riches. Nothing is said of Sarai's journey and what happens to her in the palace. She is told to go. She obeys. Not a word of being Avram's wife until a plague afflicts the palace, and Avram reveals that Sarai is his wife. All seems well and good, and they are sent on their way. Sarai is also stripped of all she knows, her house, her family, and her homeland, but her destination is predetermined, and her voice absent. These two opening episodes, the command to Avram in this moment and his journey, and the experience of Sarai and her journey, stand in profound contrast to one another. But they both echo in profound ways in the story of Hagar that comes in our triennial reading that begins in chapter 16 this Shabbat. We are told of Sarai's barrenness and her determination to have a child, which leads her to have Avram taking her Egyptian maidservant as his wife, Hagar. Once Avram takes her as his wife, she becomes pregnant, and according to the Torah, Sarai is diminished in Hagar's eyes, and the word is actually to make light, kal, that she's made light in Hagar's eyes. And then Sarai, with Avram's permission, begins to afflict her. Emotionally or physically, we don't know, though the Midrash contains both possibilities. According to the Midrash, Hagar isn't just any Egyptian. She's actually the daughter of Pharaoh. Pharaoh handed over his daughter to Sarai, this is according to the Midrash, when the latter was captive in his palace. And he said to her, "My daughter is your compensation for having wronged you."
as a compensation in Aramaic is agra, which is what Hagar's name means. It sounds exactly the same, Agra and Hagar. So, which is a play on God in Hagar's name. That Hagar is given to Sarai as a reward or compensation for her having sustained the trouble in Pharaoh's house when he didn't know that she was Avram's wife. The irony in this story is that Sarai is compensated for experience as a slave concubine in Pharaoh's house in receiving Pharaoh's daughter, who becomes the same thing that Sarai was in Pharaoh's house. Judith Helpman writes in her book, Reading Women in the Bible, Sarai in Egypt and Hagar in the house of Sarai have similar histories. And Sarai's oppression of Hagar highlights a disturbing aspect of human behavior. We like to believe that the experience of suffering makes us more sympathetic to the suffering of others. It does not. Sarai's own experience as a slave does not make her more empathetic to the slave in her own home. On the contrary, it makes her want to assert her dominance and authority so she won't lose it again. Hagar may have been the reward, but she is also the mirror to Sarai. With the oppression that she experiences, Hagar runs away. She becomes a refugee in a certain sense, and we're celebrating or marking Refugee Shabbat as part of Hayes's National Refugee Shabbat. And in that space, an angel of God finds her and says, Vayomer Hagar, Shivchat Sarai, Emi ze bat v'anea tel Lekhi v'tomer mipnei Sarai, Gevirti anochi borachat. Hagar, slave of Sarai, this is what the angel said, where have you come from, and where are you going? And she said, I am running away from my mistress Sarai. The Akedat Yitzchak teaches the following on this verse. When the angel found Hagar the first time, he thought she was not lost, but at a well of water on a well-marked route leading to shore. His question seemed to suggest that she was lost. In fact, he meant to ask her, are you aware that you are in danger of going from a good place to a bad place? That instead of improving your lot, you will worsen it? Hagar replied, I cannot help myself. I am forced to flee my mistress, even though I know that I may be heading towards spiritual disaster. A fugitive concerned with what he escapes from does not pay too much attention to where he may be headed. This is particularly resonant in our world today. A fugitive concerned with what he escapes from does not pay too much attention to where he may be headed. The angel said to Hagar, instead of contemplating what you are running from, think of what you may be getting into. Therefore, subject yourself to your mistress, since I assure you that the future of the son you carry within you will make it all worthwhile. This moment is also a mirror. Hagar is the mirror to Avram, who had the command to leave his home. Hagar runs away from home, and her destination is unclear and indeterminate, just like Avram's. But the promise of the angel is that she too will become a great nation, just like Avram. And she is the only woman to receive this promise in the Torah. However, as opposed to the command to Lekh, go forth, like Avram was told by God, Hagar is told, Shuvi, return. Hagar here is a mirror to Avram's Lekh, the opposite, in fact. Shuvi, return. The women's commentary teaches the ethical stance in this scene is one of accommodation to the existing power structure, rather than the encouragement to acts of self-liberation. In this system, the reward for submission is the promise of progeny.
In the story, then, the angel goes on to name her unborn son, Ismail. And the Radak, David Kimchi, says the following on this. This is reflected in the words of the angel to Hagar, Ki Shama Adonai El Anyacha. For God has listened to the oppression you have endured. That's the name Yishmael, Ki Shama, that God has listened to your travail or the oppression. This is why the angel gave her a blessing as compensation for the harsh treatment she had suffered. Avram did not prevent Sarai from acting as she did, even though it was displeasing in his eyes, because he was concerned primarily with preserving his relationship with Sarai. The reason why this whole story is preserved for all future generations in our chapter is to teach moral, ethical lessons and to warn us not to indulge in injustice. It's a pretty profound statement when you think of this 13th century commentary, to say that this chapter 16, this story, is given to us in a sense to teach us all the things we shouldn't do. That is the purpose of this chapter in the Torah, to expose the injustice. According to Radak, chapter 16 is an exposure of injustice in our Torah, a story in which we are to learn moral and ethical lessons. His attention here is focused on the poor behavior of Avram and Sarai. But when we look at this chapter in the context of the whole Parashat, it is not just their unethical behavior toward the stranger or the refugee, the less powerful woman, or the most marginalized in their midst. In thinking about the whole parasha, there are layers of exposure of injustice in this chapter and in this story as a whole. Sarai's behavior is an outcome of her own victimhood. She inflicts the same pain on Hagar that she experienced herself, asking us the question as the reader of the Torah, how our own pains and hurts get inflicted on others, individually or as a people, collectively. Hagar is she's the most marginalized. She's the exemplar of marginalization. She's a woman, she's a refugee, she's a stranger. And through this chapter, the Torah is teaching us, and in the whole parasha, that the most marginalized are the greatest mirror to our own behavior. That the most marginalized people are the ones through which we should process our own behavior. And they are the most exposing of our injustices. If we're not comparing or looking at our behavior through the ones with the least power, then we're not taking a good look at our behavior. We can think we're doing good things in the world, but if we're not looking at them in relationship to the people with the least power and the most marginalized, then we're not actually doing a true self-evaluation. This chapter also exposes the profound and complex and flawed enterprise of patriarchy and the sole value of the woman being seen as guarantors of continuity through procreation. This has been a lively conversation in the Jewish community since the exposure of two leaders in the Jewish community who are very supportive around the Me Too movement, who have been very supportive of Jewish continuity, and it's raised questions about how the role of women and the submission of women and the harassment of women is a conduit towards continuity. This is a much larger conversation, not for the moment. But I think, what this chapter exposes is not only the patriarchy and the role of women in securing the progeny of our people, but also what happens when patriarchy and its power, what happens then is two women are pitted against themselves, pitted against each other, right? So the two people who have the least power, Sarai has more power than Hagar,
But the two people who are not essentially in charge of their own story then get pitted against each other, which is often what happens in our world. Look at what's happening around white supremacy. And think about also how the Jewish community and the people of color community have essentially been trying to say who's more victimized. When there's something in power at the top, people who are not in this, by the way, there are plenty of times when the Jewish community is very much in power, so let's just acknowledge that too. But that the people who are more marginalized actually start fighting with each other than fighting the structures that are keeping them oppressed. And as this parasha opens with those profound words, Lekh, Lekha, go forth, and all they've meant spiritually for Avraham over the course of his life, and for our tradition and people as a whole, spiritual ascent, wandering toward a vision of what's possible, a look towards the promised land, and even in the unknown, a promise of blessing. We know so many people in the world, particularly on this refugee Shabbat, who are told, despite their pain and suffering and oppression, shuvi, go home. How many people are sent to go Lekh Lecha on a journey that is filled with countless possibility, and how many people in our society and in the world, not only refugees, go home. Shuvi. Hagar in chapter 16 is both reward, agra, and stranger, ger. She is the mirror to which, if we are willing to look into it, we might find the reward for the understanding what moral and ethical behavior we need to employ for those considered to be the strangers, the gerim, the most vulnerable in our midst. Shabbat Shalom. Begin the reading of Parashat Lekha on page 86 in the Chumash. The beginning of chapter 16. ויעזור ויגן ויושיע לכל חסום בו ונאמר אמן. קל הכל הב וגודל אלוהינו תנו כבוד לתורה. תעמוד חנה בת קלמן ורוני לעלייה ראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher bachar banu min kol ha'amim, v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Amen. Besarai eshet Avram, la yalda, la vela, shivcha mitzrit ushma Hagar, vatomer Sarai el Avram. Hinena atzarani Adonai miladet bona el shivchati ulai bene mimena vayishma Avram lekol Sarai vatikach Sarai eshet Avram et Hagar hamitzrit shivchata miketz 10 shanim leshevet Avram be'eretz Canaan Vatitein ota le'Avram isha l'isha vayavo el Hagar vatahar vaterek ki harata vatekal gevirta be'eineha vatomer Sarai el Avram chamasi alecha anochi natati shivchati bechekecha Vatereki harata ve'ekal be'eineha Yishbot Adonai beini uvenecha
ויאמר אברהם אל שרי, הנה שפחתך בידך, עשילה הטוב בעינייך, ותענה השרי, ותברח מפניה. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. May the one, משברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ואמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה. May the one who blessed our ancestors, bless our beloved Anne, who has ascended today to honor God, the Torah, and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed upon her from the day of her birth until today when she turns 70. 70 is the age of Seva, which is the age where the Torah says, Mipnei Seva takum, that we have to stand for people who are 70 or older because of the wisdom that they have accumulated. And you have accumulated a lot of wisdom and a lot of mitzvot and a lot of study of Torah. May God protect you from bad things. May God give you strength and health and vigor and the determination to continue to study Torah as we do together, but also you do on your own, and you pursue all sorts of wonderful things in the Jewish community. May your life be long and filled with good health and with love, with mitzvot and with Torah. And may God send blessing and success to everything good that you do. And let us say, Amen. תעמוד ליבה בת דוד ואיתה רייזל לעלייה שנייה. Baruch et Adonai hamvarach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai hamvarach leolam vayet. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol hamim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayimseah malach Adonai al ein hamayim bamidbar, al ha'ayin b'derech shur, vayomar Hagar shivchat sarai, eini zevat v'natelechi, v'atomer mipnei sarai giverti anochi borachat, vayomer la malach Adonai shuvi el gevirtech ve'itani tachat yadeach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'Eloheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. משברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה. May the one who blessed our ancestors, bless our beloved Lorraine, who has ascended today, to honor God, the Torah, and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed upon her from the day of her birth until now when she turns 73 years old. May God protect you, give you strength and life and good health and long life, filled with blessings, with Torah, also with the study of Torah, and to give you the opportunity to pursue your passion, which is the study of the history of Eastern European Jewry, and to trace your origins and your genealogy as you have for many years, and discovered really very rich things about where you come from and who you are in this world. May you continue to grow spiritually with a long life filled with good health and love, and may God send blessings and success to everything good that you do. And let us say, Amen. יעמדו העולים לעלייה שלישית. We'd like to call to the third aliyah of those who mark a yortzeit this coming week.
ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. אמן. Amen. Vayomer la malach Adonai harba arbe et zarech velo yisaper merov. Vayomer la malach Adonai hinachara veoladet ben vekarat shema Ismail ki shama Adonai elanyech. Vehu yeh pere Adam yadov akol veyad kol ba ve'al pnei kol echav yishkon. Vatikra Shem Adonai hadover eleha ata el roi ki amra hagam halom ra'iti acharei roi. Al kain kara lebe'er be'er lechai roi hine ben kadesh uven bared vateled Hagar le'Avram ben vayikra Avram shemno asher yalda Hagar Yishmael ve'Avram ben shmonim shana V'sheshanim v'ledet Hagar et Yishmael le'Avram. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. I just want to indicate that we're marking now the third yortzeit of Jules Frankel, Susan's husband, who was a very wonderful presence here at BJ for many, many years, who loved to sing and who graced us and graced the BJ Sings Chavura with his beautiful songs. And in his honor, Susan has contributed 100 sidurim to BJ, so you may hold a sidur perhaps that is contributed in his memory. May his memory continue to be for a blessing for his family, his children and grandchildren, and all who loved him and continue to love him. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We'd like to call to the fourth aliyah all those who wish to recite the Misheberach, a prayer for someone who's ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Vayehi Avram ben Tishim Shana v'tesha shanim Vayere Adonai el Avram Vayomer elav ani el Shaddai Hitalech lefanai v'hayat tamim Ve'etna avriti beini uvenecha ve'arbe otzcha b'me'od me'od Vayipol Avram al panav, vayedaber ito Elohim lemor, ani hine vriti itach vehayita lev hamon goim, velo yikare od
את שמך אברהם, והיה שמך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך, והפריתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים, ומלאכים ממך יצאו. אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך וירפא את החולים. קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקן מורפותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם לזעוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתבח עליו בזמן קריב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. רפאת צירי כי אתה רופא אומן. את ראשי שולח לשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שולח לשי, ותן כוח לנפשי. יעמדו העולים לעלייה חמישית. We'd like to call to the fifth aliyah. All those who have been part of this very important, meaningful committee at BJ, the refugee committee. All those who are here, who are part of that committee, please come up for the fifth aliyah. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. אמן. והקימותי את בריתי ביני וביניך ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם, להיות לך לאלוהים ולזרעך אחריך, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען לאחוזת עולם, והייתי להם לאלוהים. ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם. זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם ובין זרעך אחריך, הימול לכם כל זכר, ונמלתם את בשר ערלתכם. והיה לאות ברית ביני וביניכם ובין 8 ימים, הימול לכם כל זכר לדורותיכם, יליד בית ומקנת כסף מכל בן נכר אשר לא מזרעך הוא, הימול יליד ביתך ומקנת כספך. והייתה בריתי בישרכם לברית עולם. והראל זכר אשר לא ימו את בשר ערלתו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, את בריתי הפר. ויאמר אלוהים אל אברהם,
Sarai ishtecha, lo tikra et shema Sarai, ki Sarah shama, uverachti ta, אותה וגם נתתי ממנה לך בן ובירכתיה והייתה לגויים מלכי עמים ממנה יהיו ויפול אברהם על פניו ויצחק ויאמר בליבו הבן 100 שנה יוולד ואם שרה הבת 60 שנה תלד. Amen. We want to recognize the Refugee and Immigration. It's actually a Refugee and Immigration Committee now that was born 3 years ago when that famous picture of the 3-year-old Syrian boy right before Yamim Noraim, right before Rosh Hashanah, and there was an outpouring to figure out what our responsibility was to do, and there was an initial meeting that took place with some of the people right here and Hayas. And from that meeting, which was uncharted territory in many ways, the way Abraham went out, the goal was to do education, advocacy, and acts of loving kindness, basically. Since that time, there are about 200 people in the Refugee and Immigration Committee at BJ, people which is led by Elaine and Susan, and also was led by Sandy Chaitin, who's not well right now, but we're holding her close. And this committee has really helped actually support refugees in our city with clothes and gathering of many items that they need. Second, they've been advocating around issues of justice around refugees. Also, this committee has a smaller team that's around the employment and has, because we're housing the Riverside language program in our community house, which is filled with refugees. Actually, that's who they teach. They've gotten a number of the refugees in the program jobs, employment, that incredible work, and amongst many other things, which also the committee has done, has been the catalyzation for the Synagogue Coalition on Refugees and Immigration, which now is with, I think, over 15 or so, 17 synagogues all around Manhattan. All that started in one conversation that took place and has been built with the loving leadership of these volunteers, in addition to the incredible guidance of Rabbi Shuli Passow. So we want to just express our gratitude for all that you've done and the way you've held up this community around this profound issue of our time, refugee and immigration, which has been the story of our people too. And if anyone wants to get involved, particularly on this Shabbat of refugees, to speak to someone in the committee, particularly Elaine or Susan, if you want to get more involved. We have many people involved, but there's always space for more. Yasher koach. Yasher koach. One day they called for lawyers to come to a meeting. They thought that perhaps a few would come, 6 or 7, put a few chairs. 50 people showed up, all BJ members who were just an outpouring of concern and desire to help. So this is what the community is about. And there also, I forgot to mention, there are accompanying people whose documentation, who are undocumented workers, and they're accompanying them to their meetings with ICE. So, which is a training that has happened also all around the city, for we to be, when there's someone who has more power in the room, it sends a message about support and care, and that people are not going to get deported without someone making a stink about it. So those trainings are ongoing, and we can let people know. We have one here. What day is it? We don't know yet. Okay. Thank you so much. Yasher koach. Yasher koach. יעמוד שלמה בן יעקב ומלכה לעלייה שישית.
Adonai Hambarach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hambarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Baruch Banu Mikol Ha'amim. V'nosan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Notein HaTorah. Amen. Vayomer Avraham Elohim Lu Ismail Yichya Lefanecha. Vayomer Elohim Aval Sarai Ishtecha Yoledet Lecha Ben Vekarata Et Shemo Yitzchak V'Hakimoti Et Briti Ito Librit Olam Lezaro Acharav Uli Yishmael Shema'aticha Hine Berachti Oto V'Ifreti Oto V'Hirveti Oto B'Me'od Me'od Shnei Masar Nesi'im Yolid U'Netativ L'Goy Gadol V'Etz Briti Akim Et Yitzchak Asher Teled Lecha Sarah Lamoed Hazeh B'Shana Ha'acheret Vayichal Ledaber Ito V'Yal Elohim Me'al Avraham Vayikach Avraham Et Yishmael Beno Ve'et Kol Yelidei Beito Ve'et Kol Miknat Kaspo Kol Zachar Be'anshe Beit Avraham Vayimod B'Sar Latam Ve'etzem Hayom Hazeh Kasher Diber Ito Elohim. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Nasa Lanu Torah Emet V'chayei Olam L'tah B'tochenu Baruch Atah Adonai Notein HaTorah. Amen. I just wanted to say that about a month and a half ago, I was at a migrant, I spent a weekend upstate at a migrant farm, and I can't believe I'm saying this, I was actually lecturing to children from 12 down to 5 as to what you do if the bad men come to you and start asking you questions. Because you should know that when the migrants are working in the farm, ICE people are hanging around to intimidate. And they try to intimidate the kids and ask them questions. And I had the unenviable task of having to tell these kids what to do. Can you imagine talking to 5-year-olds about what you do if the people ask you what you can say and what you don't have to say? You should know that that's what's going on. תעמוד משפחת בת המצווה לעלייה שביעית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Notein HaTorah. Amen. Ve'Avraham ben Tishim v'Tesha Shana Vehimolo Basar Orlato Yishmael Bena Ben Shlosh Esre Shana Vehimolo Et Basar Orlato Ve'etzem Hayam Hazeh Nimol Avraham Yishmael Bena Ve'kol Anshe Beito Yelid Bait Miknat Umiknat Kesef Met Ben Nachar Nimolu Ito. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch Atah Adonai Notein HaTorah. Amen. Please rise. Yitzgadol
ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמא דיברה קירותי ומכמוכותי. בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ימיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קדושו בריחו לעילם ינקוב ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דל מירם בעלמא. תעמוד, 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 בחורה בת המצווה, טובה חנה בת אסתר איתה ומלך, מפטירה חזקי. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברך בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ואברהם בן 99 שנה, בהימולו בשר עורלתו, וישמעאל בנו בן 13 שנה, בהימולו את בשר עורלתו. בעצם היום הזה נימול אברהם וישמעאל בנו, וכל אנשי ביתו יליד בית ומקנת כסף מאת בן נחור נימולו איתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. You may be seated. Tessa will now chant the Haftarah, which can be found on page 95. Page 95. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar b'nevi'im tovim v'ratzav divreihem hane'amarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah u'b'Moshe avdo u'b'Yisrael amo u'b'nevi'ei ha'emet v'tzedek. Lama tomar Yaakov utedaber Yisrael nistera darki me Adonai ume Elohai mishpati ya'avor halo yadata im lo shamata Elohei olam Adonai borei ketzot haaretz lo hi'af velo hi'ga ein cheker litvunato noten lo ya'ef koach ule'ein onim od
עוצמה ירבה, ויעפו נערים ויגעו, ובחורים כשול ייכשלו. וקובע אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא ייגעו, ילכו ולא יעפו. החרישו אליים ולאומים, יחליפו כוח, ייגשו אז ידברו, יחדיו למשפט נקרבה. מהעיר ממזרח צדק יקראהו לרגלה, ייתן לפניו גויים ומלאכים ירד, ייתן כפר חרבו כקש נידף קשתו. ירדפם יעבור שלום, אורח ברגליו לא יעבור. מפעל ועשה קורא הדורות מראש, אני אדוני ראשון ואת אחרונים אני הוא. ראו איים ויראו, קצות הארץ יחרדו, קרבו ויעתיון. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. ויחזק חרש את שורף, מחליק פטיש את הולם פעם. אומר לדבק טוב הוא, ויחזקהו במסמרים לא ימות. ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי, אשר החזקתיך מקצות הארץ, ומאציליה קראתיך. ואומר לך עבדי אתה, בחרתיך ולא מאסתיך. אל תירא כי עמך אני, אל תשתא אני אלוהיך. אימצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. הן יבושו ויקלמו כל הנחרים בך, יהיו כעין, יעבדו אנשי ריבך. תבקשם ולא תמצאם, אנשי מטותיך יהיו כעין, וכאפס אנשי מלחמתך. כי אני אדוני אלוהיך, מחזיק ימינך, האומר לך אל תירא כי אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל, אני עזרתיך נאום אדוני וגואלך קדוש ישראל. הנה שמתיך למורג חרוץ חדש בעל פיפיות, תדוש הרים ותדוק וגבעות כמות תשים. תזרם ורוח תישאם ושערה תפיץ אותם. ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתהלל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אחור לא ישוב ריקם. כי המלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו.
רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסא לא ישב זר, ולא נחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא נכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. Okay. Tessa will now offer her Dvar Torah after she eats the candy. Was meant to be thrown at you, not meant to eat it. Shabbat Shalom. This week's Parashat is Parashat Lekha. It tells the story of the journey Avram and Sarah took with their nephew Lot to Eretz Canaan. Also, the story of the famine in Canaan, as well as the story of the changing of Avram and Sarah's names, and finally, the command circumcision for the whole community. In my Dvar Torah, I would like to focus on the balance between following the commands of God and following your own ideals and morals. I think a big part of becoming a Jewish adult is knowing when to put your faith in God and when to put your faith in yourself and your capabilities. This is a very challenging skill to master. Avram, as the first ancestor, has much to teach us. Something I noticed when reading the Parashat is that he balances his own values and needs with responding to and following God's expectations. For example, early in his life, God spontaneously asked Avram to leave his home and come to Israel with his wife and nephew. Vayomer Adonai el Avram, Lekh lecha mi artzecha umi molatetcha mi beit avicha el haaretz asher areka. The Lord said to Abraham, "Go forth from your native land and from your father's house to the land that I will show you." This act uprooted his whole family, and yet Avram did it, simply because God instructed him to. Also in favor of following God's commands, he listened to God when he was told to circumcise himself, his nephew, and the whole community. Circumcision was a very different experience for Avram and Lot than it is for 8-day-old babies today. For Avram and Lot, it was a very painful process, and yet Avram complied because he was instructed to do so. On the other hand, there were plenty of times when Avram thought for himself and acted upon his own instincts and morals. For example, after he and Lot had separated land, so there would be no fighting among his shepherds and Lot's shepherds, Avram still went to fight in a war to save Lot because it was his basic instinct. Fighting in this war jeopardized himself and his whole family, and yet he did it anyway. Avram required no permission or prompting from God or anybody else. In addition to that, when there was a famine in Canaan, he did not wait for permission from God to go down to Egypt. Out of not wanting to starve to death, he acted upon instinct. In fact, Rashi interprets this as Avram failing one of God's tests. Rashi thinks that the famine in Canaan acted as a test for Avram. If he had stayed, it would have showed his trust in God, showing that he truly believed God would provide for him. However, should Avram really fail a test that was unreasonable in the first place? In this scenario, Avram acted based on human nature.
Is it realistic to believe that anyone would have thought twice about staying in a land with no food? I think what was going through Avram's mind was his family and the ones he needed to provide for, who would surely starve if he stayed there. In the bigger picture, these are just some of hundreds of examples that come to light throughout the Torah. As I transition into becoming a Jewish adult, I start to take on another and greater level of responsibility to my friends, family, and myself. Being a student is all about being proactive. When you forget to study for a test, you have two options. Number one, you can pray that you do well. Or number two, you can give a reasonable explanation to your usually lenient teacher and see if they give you an extension. In this situation, you have control over the outcome. So only using prayer when you know you have another option that has much better odds of getting you a good grade is really just an excuse to be passive and not confront your issue. However, when we have no control over the outcome of an event, that is a time when we all need to believe in something bigger than ourselves. For example, this time 6 years ago, many people on the East Coast experienced the tragedies of Hurricane Sandy. We all knew it was coming, and yet there was nothing we could do to stop it. All we could do was pray for our friends and family. Although I was only 7 years old, the feeling of helplessness was something I will never forget. That was a time when I felt most connected to God. I've come to believe there are times when you need just a little bit of trust in yourself and trust in God. So there are times when you need to trust yourself, and times when we need to trust God, and other times when we need to put our faith in both. I think that figuring out when it is appropriate to act and when it is appropriate to trust is the work of becoming an adult. Shabbat Shalom. Say Yasher Koach, no clapping. We say Yasher Koach. Please rise. Mishaberach Avotenu Abraham Yitzchak v'Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel Leah. May the one who blessed our ancestors bless Tessa. Tova Chana bat Esther Ita Umelech, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Tessa, you have your own Lekha moment today as you go forth as a bat mitzvah, with a sense of strength and purpose in becoming a Jewish woman, as well as a sense of faith and positivity in the uncharted territory of what life will bring. As an ice skater, you have to have a powerful core and the ability to glide and let go. And that seems very much to be the embodiment of who you are and what you taught today. May God bless the old soul in you that is able to live in the world with such balance, even when things are not so easy or simple. May your natural-born leadership qualities continue to unfold as you grow and find more ways to serve and make a difference. Tessa, you come into a room with a sense of joy and optimism and a lightness that is contagious. May God protect and nurture that essence of yours. And should there be times of challenge, may you feel the support and love of the community that you have cultivated around you and have the faith to carry on like Abraham. Though your name is not changing today like Abraham and Sarah's does in the Parashat, may you find yourself transformed and becoming a bat mitzvah to go on your way with a deeper commitment to Torah and the Jewish people and an openness to fulfill the calling of who God put you on this earth to be. May God continue to be with you in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, and the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarchech Adonai v'yishmarech, Ya'er Adonai panav elayich v'chonek, Yisa Adonai panav elayich v'yasem lach. Shalom. Tessa will now lead us to the Achnathat Torah, returning the Torah to the Ark on page 183. Hallelujah, Shem Adonai, ki niskav Shema
וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנאלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, הבו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בהכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישמר אדוני את ארץ הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון, לבנון וסריון, כמו בן בהימים. כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול איילות ויחשוף ירוק, ובחלום ובחלום כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Please be seated. As Felicia indicated a little earlier, we're marking the Shabbat, we're joining Hayas, which has helped countless Jewish refugees and immigrants, and now is transformed its mission into helping countless refugees and immigrants and asylum seekers who are not Jewish, who are the people who are most in need now of support in the world, and as they come into this country, as the doors now close and become narrower. So we're joining Hayas in marking this as National Refugee Shabbat, and we have a number of opportunities to hear stories and to reflect on this reality of this world. Last week in my Dvar Torah I mentioned there's 70 million people displaced in the world. 40 million people are internally displaced by war and violence and instability. 25 million people are refugees in the world today, and 3 million are asylum seekers. So we're going to hear stories throughout Shabbat, one this morning now, and then we're going to hear later on after Kiddush and at the time of Havdalah as well, in order to
not after Kiddush. I thought it was after Kiddush. Just to internalize the reality in which we live and to inspire us to step up and to do what we need to do at this time in which we live. I don't know if Shuli is here. So our guest is not here yet. So I'm going to make a few announcements and then we'll pray Musaf, and hopefully by this time she'll be here and she'll be able to share shortly about her story. So just a few announcements, beginning of course with Mazal Tov to Tessa and to her family and to all her loved ones on the Shabbat of her Bat Mitzvah. We'd like to invite everybody to Kiddush, community Kiddush in the third floor of the community house, which is sponsored by Tessa's parents in honor of Tessa's Bat Mitzvah. We'd like to offer condolences to Claire Hertz and her entire family, her children and grandchildren, on the death of Marty Hertz, who was a member of BJ, and whose funeral will be tomorrow morning. We'd like to extend condolences as well to Rabbi Butler and Yair Kramer and their children, Lev and Nadav, on the death of Yael's grandfather, Dr. Bennett Parstek. We'd like to indicate that there's lots of things, programs and activities and classes that have begun for people of all ages, for families with young kids, and for older adults and everybody in between. There's tons of opportunity to learn lots of different things, and everybody should choose something that fits them at their level and according to their interests. And I'd like to point out to two programs this week. One is this coming Monday evening. We're going to have at 7 o'clock, those of us who went to Michigan to meet with a group of conservative corrections officers in Michigan will have an opportunity to share our experience and how transformational it was for all of us. And this will be a panel that we will present on Monday evening at 7 at the community house. You're all invited to come and to hear about our experience there, because we're trying to bridge the gap. We're trying to spread this story and the impact it had on us so that we can begin to bridge the gap of the tremendous polarization that we're experiencing in this country. On Tuesday, we have the director, the CEO of the Jewish Museum of Vienna, Daniela Spiro, and she will speak about the work that the museum is doing to combat both anti-Semitism and Islamophobia through educational programs and artistic programs. It's really an interesting talk because there's a lot of anti-Semitism and a lot of Islamophobia in Europe these days. A lot of right-wing movements that are pushing for more anti-Semitism and for more hatred against Muslims, and they are doing incredible work in Vienna. So we invite everybody to come on Tuesday at 7 p.m. here. There is a Shabbat dinner next week, Shabbat dinner with Women Cook. You can find the information in the Kol Yishurun, you can sign up. Beginning the Shabbat, Ari will be meeting with those who wish to learn melodies and who wish to learn the melodies and the songs of Friday night services. We will be meeting in the chapel at 5:30 this coming Friday. And next week we begin, together with 250, we're joining a series of events and programs, educational and artistic, religious, 200 events, 250 events in the city of New York to talk about the issue of death, which we really want to talk about and we push aside, but it's part of life. So we're going to join the Reimagine New York City, which was spearheaded by our member and past president, Jeannie Blaustein. She's done incredible work and taken the initiative to bring this to New York City. So B'nai Jeshurun is going to be part of this, but there's many, many opportunities around the city to explore this difficult but necessary topic of death and, of course, of end of life and death and dying. And finally, I believe that our guest is here, so I'm going to ask Shuli. The centennial, yes, the centennial of this sanctuary. We are sitting in a place that is 100 years old.
And it has been beautified and it has been made gorgeous. It didn't always look this way. But it's 100 years old, and there's been countless experiences here of joy and mourning and study and service and dancing and all sorts of things that happened here in 100 years. And people who found inspiration in this place to bring them to live meaningful Jewish lives and to do good things in the world. So we're going to mark the centennial of this sanctuary with a series of programs that will culminate during the week of Hanukkah with a great celebration for the whole community. And there's also going to be a benefit gala to raise funds and begin an endowment or add to the endowment of this community to guarantee our future. So there's going to be many, many opportunities for people to gather in groups. There's going to be family groups. There's going to be a group for people who were here in 1991 when the ceiling came down in this sanctuary and we moved to SPSA. There's going to be activities. There's going to be an opportunity to explore our history and also to envision our future as a community moving forward. An email is coming on Sunday, tomorrow, that will have all the opportunities that people can participate. You may participate in more than one. You may participate in all of them. Just to be able to understand who we are as a community, what this place has meant to us, continues to mean to us, and to envision what it will mean as we move forward, hopefully in strength and getting stronger. So please look for that email tomorrow. And now I invite Shuli to introduce our guest. Please rise. Musaf begins with Chatzi Kaddish on page 184. יתגדל ויתקדש שמרבה בעלמא דברה כילותי וימליך מלכותי בחייכנו ויומנו חיי לכל בית ישראל בעגלה בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך ועלם ולעלמי עליה יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנעשה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו ללמין כל ברכתה ושירתה תושתך תמרך למטה דמירה אמרו אמן. The Amidah is on page 185. Eloheinu Imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim V'koneh HaKol, V'zocher Chasdei Avot V'imahot, U'mevii Goel Livnei Bneihem, Leman Shemo V'Yahava, Melech Ozer Ufokid U'Moshiach Magen Baruch Atah Adonai Magen Avraham Ufokid Sarah גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע משיב הרוח מוריד הגשם כלכל חיים בחסד חיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מלחמוך בעל גבורות ומידו מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמנת לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אמן נעריצך ונקדישך כסוציאק שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך הארץ כבודו כבודו מלא עולם בשרתיו שואלים זה לזה איה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפן ברחמים ויחונם המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמה אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו
אדוני אחד. הוא אלוהינו אבינו מלכנו מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו שנתדייני כל חי להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, לדור ודור ננגוד לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושפעך אלוהינו מפינו לא ימוש, לעולם ועד כי למלך גדול וקדוש, אתה ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. קדיש שלם. יתקדל ויתקדש מרבה, אמר רק
קראותי וימליך מלכותי וחייכון וביום יכון וחדר מצרים ועלה בזמן כאב אמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמו וקודשה וכל אלה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונקימתה מרים ועלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותנו אותו לכל ישראל קודם אמרו לישמעיה ואמרו אמן. ונשלם הרבה מן שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Tessa will lead us in Enkel Eloheinu, page 204. לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שנולד השמיים ויוסד ארץ משה וירושלים. הוא אלוהינו על כן נקבל ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, Those who are in mourning and those who mark your set, please remain standing to recite the Mourner's Kaddish, which is on page 207. יתקדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא,
ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשם בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. אדון עולם is on page 211. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא ואין עשה וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא הוא היה והוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. והוא אחד ואין שני להם שלו להכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמשחק. מנת כוסי ביום אקרא בידו כרוכי בכסת אישה והמים רוחי גביעתי ולא יירק. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה Shabbat shalom. The kids all come for a blessing. All come on the bima. Come, kids. יברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום.
וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום. שבת שלום. שבת שלום.